in rainin. Im kōjparok in an. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ñan bōtab kile rūkaki eo jemedwōj, Director Founder, Reverend Anne Patrick, kab Camila Patrick iuṃwin tōl in, tōl kein aer ippān im relay in jerbal ippāer ikōṇaan leḷọk juon kile ej leḷọk ñan er. kwaḷọk etan Jisōs Kraist. Im ej ṃōṇōṇō ippān ṃaan jenaaj lale. Hallelujah. Jaar jeḷā ej katak ilo ukok, eḷap an eṃṃan tōmak, pokake, ñan jerbal men eo iọkwe, men kein eṃōj karōki. Jeḷā tok roñjake. Eo, ṃokta men eo ej jikin, ej jikin, jikin naan, ej tōmak, tōmak kein ad, naan, ej bwe tōmak kein ad, ej jikin, ej jikin. Eṃṃan kaṃṃoolol Anij kōn karōk kein me jaar letok ñan armej me ej jikin ilo karōk kein me an ri-kaki. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Ij ba Anij eṃṃan. Iien otemjej. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Hallelujah. Amen, amen. Jekdọọn ke roñḷọk āindein Jisōs, jilu katten. Im ḷak jeḷā ḷọk, Jisōs, Jisōs, yes, yes. Ro jilu, Jisōs, Jisōs, Jisōs. Yes, yes, yes. Ak ej kwaḷọk ke ej anjọ, ej nōṃ kōn āindein eḷap, āindein anjọ. Ro jilu, hallelujah. Woo. Hallelujah. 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 Juon chorus, jej itok ak ej Im ḷak jikin alen eo. Hallelujah. ej eddekḷọk im wōnṃaanḷọk. Juon eklejia eḷap etal wōt wanlōñḷọk ro reindeia. Amen. Ḷoor Anij kōn tōmak in. Raan ṃokta, Deacon Kelly ear kwaḷọk kōn tōmak, tōmak in ad. Ij kar kwaḷọk kōn tōmak im iọkwe, juon. Deacon Andy ear kwaḷọk kōn etetal kōn tōmak. Johnny ear kwaḷọk kōn tōmak im jerbal. Amen. Amen. Rej ito jibboñ raṇ rūtto im ta eo ilo rainin. Ikōṇaan bwe mour kōn tōmak. Amen. Mour kōn tōmak. Kōnke rainin ke jekōṇaan bwe eṃṃan mour kein ad, kein ad mour. Jekōṇaan bwe Anij en pād im kwaḷọk e, jekōṇaan bwe Anij en, an maroñ eok bwe jen bar barāinwōt kakeememej ilo wiik in kōn tōmak, ak bar barāinwōt kar kwaḷọk. Āinwōt kile rūkaki eo jidik, rūkaki eo jemed, jidik, jen maroñ etal in ñan ijin eo kwaḷọk kautiej eo Anij eo. Jekdọọn Anij ear letok eok ñan kōj. Āinwōt kile deacon rein. Hallelujah. Koṃṃool kōn aṃ kōjparok kōm ilo iien in. Kōmij watōk kōm būruṃuri ñan eok, eo eṃṃan kein am rejjab ṇoja. Kōmij lo ad pedped iṃaan ilo juon ṃae eo lọmọọr eo aṃ Anij. Koṃṃool, ear itok būruōm, ear itok kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Im kōm kōṇaan kōnnaan kōn eṃṃan in aṃ. Kōm kōṇaan kōnono kake. Ke Piter ear roñ ñan Jisōs kwaḷọk ñan kwōj bar ilọk ke? Piter ear ba, Irooj, ña ij ilọk ñan ia? Ke ippaṃ naan ko naan in mour. Ej bwe kōmij itok iṃaan ilo rainin bar kotok eok. Bar iwōj ñan ippaṃ. Bwe koṃ maroñ iọkwe eo aṃ Anij ñan kōm. Ej katak. Jema eṇ jibwe waj kōm jibboñ in rainin. Bōkwōj waj kōm ippaṃ. Im ad bōkwōj kōm kōnono ñan kōm. Kaalikkar ainikiōṃ, kaalikkar kōṇaan eo aṃ Anij ñan kōm ilo 2025 iiō. Iien aṃ jerkak, eṃṃakūt, etal ippaṃḷọk ilo 2025 iiō. Kwaḷọk aer kōn aṃ ñan kōm Jisōs. Jibwe peim im āinwōt kōm. Jibwe peim im tōl waj kōm. Koṃṃool bwe jej juon Anij eo kōmij ḷōmṇak e. Juon Anij eo kōmij ḷōmṇak ko aṃ eḷap. Eḷap jān kajjitōk ko aṃ. Eḷap jān kōṇaan ko aṃ. Eḷap jān men otemjej ilo mour in. Ej barāinwōt jokwe ilo būruōm. Jema eṇ, koṃṃool. im kōṃadde jān pure mango ko rein. Kōmin jeḷā koon lutdien pepa. Kōmin jeḷā kōḷmānḷọkjeṇ kake eo raan eo. Kōmin jeḷā kilen am mour raan eo. Mour ej waḷọk ilo jerbal ko an. Mour ej waḷọk ilo kōṃṃan ko an, ilo kōnono ko an. Āinwōt jen ri tōmak ro nejiṃ Anij. Kōm kōṇaan mour ilo tōmak. Kōm kōṇaan kaṃool ankilaaṃ. Kōm kōṇaan kwaḷọk eok Irooj. Ejjab ñan kōm wōt, ak kwaḷọk eok iṃaan pepe im kōṃṃan. Hallelujah. Jema koṃṃool. Luk ej jiroñ bwe tōl ḷọk ñan bōk tōl Jisōs eo ej ṃōṇōṇō. Jema, naan eo waḷọk jān lọñiin Jisōs ear ba bwe ejjab mour wōt bred. A eḷọk jān naan ko kajjojo rej wōtlọk tok jān lọñiin Anij. Eḷọk, eḷọk. Eḷọk an kajoor. Eḷọk an kōṃṃan bwe kōmin maroñ anjọ ioon aolep men ilo mour in. 2025, Irooj, ij jar. Iiō in mour ñan tōmak. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Rom 1. 1 jebta ilo Rom. 16 ḷọk 17 eoon. Amen. Jouj im roñjake. Hallelujah. Jen kōnono ej ba bwe ij jab jook kōn gospel. Bwe ej kajoor an Anij ñan lọmọọren ippān armej otemjej rej tōmak. Barāinwōt ippān ri-Grik, bwe ilo e wānōk an Anij. Ewaḷọk jān tōmak ñan tōmak. Āinwōt bwe ri-wānōk enaaj mour kōn tōmak. Amen, right? Ri-wānōk ej kōnono naan ko an Anij. Ri-wānōk ej roñjake naan ko an Anij. Im ri-wānōk ej kōṃanṃan ankilaan Anij ilo mour eo an. Ri-wānōk ejjab kōṇaan kōnono juon naan eo ejjeḷọk mour ilowaan. Amen. Ak ri-wānōk ekōṇaan kōnono kajjojo naan ko rej ḷọk jān lọñiin rej mour im rej jerbal. Ekwe, kōnke ej mour ñan tōmak. Eñin jerbal eo an ro nejin Anij. Im Paul ej ba ij jab jook kōn gospel in, ekōṇaan kōnnaan kake. Ekōṇaan kōmmejeje kake gospel in. Ekwe, kōnke ej kajoor eo an Anij ñan lọmọọren armej jān jadi, armej jān nañinmej, armej jān jerbal, armej jān eḷap jeḷā bwe en lọmọọren er ñan wānōk in ej kwaḷọk mour ilo mour ko ad. Amen. Ñan tōmak in. Tōmak in bwe eḷap jerbal, ewaḷọk mour eo an Anij ilo kōj. Amen. Ejjab an armej, ak an Anij. Amen. Im Paul ej ba ij jab jook kōn gospel in. Bwe ej kajoor an Anij ñan lọmọọren ippān ro otemjej rej kōṃṃan bwe Anij en ṃōñā im kwaḷọk mour eo an ilo kōj. Kwōj lo ke an Anij bōlen bwe mour eo an en waḷọk ilo kwe. Mour eo an Anij en waḷọk ilo ña. Kōnke kalikkare Anij eo ij jerbal ñan e, ejjab juon Anij emej. Anij eo ij jerbal ippān, ejjab juon Anij eo ejjab maroñ ippān. Ak ej juon Anij emour. Ej juon Anij emaroñ. Im ṃokta ilo kwaḷọk in, wāween an Anij en waḷọk jān tōmak ñan tōmak. Ke ewōr eḷap in mour ñan tōmak. Kwō etal jān jikin ñan ijo etal kōn tōmak eo aṃ, bwe Anij en bar kwaḷọk bar juon tōmak, men ko reppen rej itok ioon kōj, ak jej etal ioer kōn tōmak jān tōmak ñan tōmak. Kwōj keememej ke juon bwebwenato? Ke ruwaḷọk raar tōl in, rej ḷọk raar lo Jisōs. Ke raar ro ioon wa, etal jeran ñan āne juon, raar lo Jisōs, ej etal ioon āne. Amen. Raar lo Jisōs ej etal ioon āne. Raar amnake. Raar mijak. Ak ṃokta raar Jisōs ej ba, kwōn jab ṃōk ña e. Piter ej ba, Jisōs, ñe kwe ṇe, kwōn ba ñan eō bwe in iwōj. Ba ñan eō Jisōs bwe ña in iwōj. Ej ba Piter kwōn itok. Bwe Piter ear jino an etal ioon āne. Ej ba Jisōs ear ba itok. Lale, ke ej etal ioon mour, ioon mour in, kōḷmānḷọkjeṇ eo an etal ioon Jisōs. Ta eo ear roñjake ippān Jisōs im ear etal ioon e? Im kalliṃur kōḷmānḷọkjeṇ eo mour in. Im jino an kwōj eo tōmak eo. Ak rainin ij ba bwe iien arro etetal ioon problem. Amen. Jān tōmak ñan tōmak, im jān aiboojoj ñan aiboojoj, etal ioon problem ko ilo mour in. Etal ioon aolep men ko rej itok, ijellọkin arro kalimjekḷọk, ak eo etal ñan e, ej jeḷā ke eo etal ñan e. Mour kōn tōmak. Ekar pidodo an armej kalimjek problem ko an mour in. Ekar pidodo an armej kōnono problem ko an mour in. Ijellọkin arro itok juuri problem ko ṃweḷaḷ, juuri aolepen men ko ṃweḷaḷ, eo in etal kalimjeki im kōnono kake. Ij ba jab kōnono problem. Kwōn kōnono tōmak. Amen. Kwōn kōnono problem eṇ, kwōn kōnono. Ak kōnono ñan e ej ba, ejjeḷọk jilu. Problem, ejjeḷọk jilu ṇe. Kōnono ñan e, ejjab kōnono kake. Kōnono kake kwōj kōmij. Kwōj kōnono. Kwōj lelōñḷọk. Ak kōnono ñan e im lui im kọọle bwe kwōn etal jān tōmak ñan tōmak ej kọkkure. Bwe en jeḷā maroñ ilo mour eo. Paul ej ba, ilo ñan Rom ej ba, bwe ilo e wāween an Anij waḷọk jān tōmak ñan tōmak, āinwōt kwōj je, ak wāween enaaj mour ñan tōmak. Ña ij kakeḷọk bwe in jab kōnono men ko me rej jab men in kalōk eok, rej jab men in letak eok, rej jab men in kōmour eok, rej jab men in kakajoor eok. Ak ikōṇaan kōnono naan ko an Anij me rej bōkḷọk eok jān tōmak ñan tōmak bwe in mour kōn tōmak jān raan ñan raan. Amen. Eo, kwōn Rom, Jemes 2. Jemes 2, 16, Rom Jemes. Hallelujah. Amen. Bok in Jemes 2, 16. Hallelujah. Jemes 2:16. 10 eoon eo. jerbal ko rejjab ippa, ak ippān. Tōmak rot in emaroñ in lọmọọren er. Amen. Eḷaññe eba ewi tokjān jeṃḷọk eo ej ba bwe tōmak ippān. Ak jerbal ko rejjab ippān. Tōmak rot in ej maroñ in lọmọọren er. Bwe en kalikkar ke tōmake ewōr wāween jerbale. Ej mour kake. Kōnnọñọ kake. Amen. Pukot jerbal ko an, wāween an mour, wāween an kōnono, en waḷọk tōmak bwe ñe tōmak ej jerbal, tōmak im jerbal rejjab maroñ jiroñ. Tōmak kab jerbal. Ñe tōmak wōt ak jerbal, jerbal kōnono, kōnono kake. Tōmak ej. Eḷaññe jeṃ im jatū. Amen. Eṃṃaan ak kōrā, ekāāl waan, im ejjeḷọk kijen. Im juon iaan ej ba ñan er, koṃwin ilọk ilo aenōṃṃan. Koṃwin māāṇāṇ in maat. Im ejjab leḷọk ñan er bwe er men ko ānbwinnier rej āñin, ewi tokjān? Mour kōn tōmak. Mour kōn tōmak. Jeban ba, ewi tokjān māāṇāṇ? Ilọk ilo aenōṃṃan. Ak kwōj lo an ṃani, kwōj lo an aikuj bōlen, ak ewōr jab kōṃṃane, ewōr jab ilo an mour kōn tōmak in. Ak tōmak ej jerbal. Jerbal, mour kōn tōmak ej jerbal ta ko jej aikuj bwe jen kōṃṃane. Kōṃṃan eṃṃan. Jerbal eṃṃan. Kōnono eṃṃan. Eñin mour kōn tōmak. Amen. Ewi tokjān ej ba tōmak, ak ejjeḷọk jipañ ippa? Eñin ejjeḷọk iọkwe. Amen. Ibar kōnono ñan iọkwe, eḷaññe ejjab kōṃṃan jerbal in iọkwe. Ibar kōnono ñan aenōṃṃan, eḷaññe ejjab jeḷā kaenōṃṃan ro jet. Ak eḷaññe ejjab jeḷā kaenōṃṃan ro jet, innām eṃṃan ñan kōnono ñan aenōṃṃan. Ñe ejjab kwaḷọk iọkwe ro jet, innām eṃṃan ñan kwaḷọk iọkwe ro jet. Ak ej mour kake. Mour kake. 13 ba. Ak 15, āindein tōmak. 15, eḷaññe jerbal ko rejjab ippān, epād in mej. Amen. Ej ba, eḷaññe ej ba tōmak ak ejjab kōṃṃan jerbal in tōmak, ña ij koṇeok make. Amen. Ña ij riab make. Eo ej naan eo ej ṇa in. Ejjab bōlen būruō, ak ej bōlen ṃaankiiō. Amen. Ij jab ṇa ḷọk jab naan naan ṃajeḷ. O iọkwe, iọkwe ej jab an kilen riab. Amen. Ekwe ejjab iọkwe ri-tōl in, jab naan iọkwe, jab naan iọkwe me ej waḷọk jān būruōd, bwe en waḷọk mour kōn tōmak. Waḷọk mour kōn tōmak. 16. Ak juon enaaj ba tōmak ippa, ippa im jerbal ko ippa. Kwōn kwaḷọk ñan e aṃ tōmak im jeje jerbal ko an aṃ. Ak inaaj kwaḷọk ñan kwe aō tōmak kōn jerbal ko aō. Kwōn tōmak bwe Anij ej juon wōt, ej juon wōt. Eṃṃan wōt an kōṃṃan. Pimañ raṇ ren tōmak im wūdiddid. O armej, o armej ebwebwe, kwō kōṇaan jeḷā ke kwōn tōmak, jeḷā ke kwōn tōmak ke ejjeḷọk jerbal, ejjeḷọk tokjān. Jerbal ko an Ebream jemān, raar jab kabuñ an wānōk ke raar ketak, katok kōn Aisak nejin im lokatok eo ke? Kwōj lo bwe tōmak ear jerbal ilo jerbal ko an. Im kōn jerbal ko an eṃōj kwe epen tōmak eo ad. Aelōñ, Anij roñjake ta eo Anij ej ba. Ear jerbale. Eo jerbale ear pokake. Ear kōṃṃane. Amen. Ear etal ñan e. Ear mour kōn tōmak. Anij ear ba jab, ak kwōj, ñan eo jab mour kōn tōmak. Anij ear ba aet, ak jej jab, ke eo jab mour kōn tōmak. Ak eo ear ba ta eo Anij ej ba, eṃṃan, eṃṃan, enana, enana. Eṃṃan, ke eo ekkatak mour ippān Anij, mour kōn tōmak in. Hallelujah. Jeban itok mour kajjien ippān juon Anij in tōmak. Anij eo en kwōjarjar. Jeban itok mour bajjek ippān juon Anij eo eṃool. Ak jen mour āinwōt e. Kwaḷọk e ilo mour ko ad. Kwaḷọk Anij in ḷap eo an. Im kwaḷọk bwe ij jab jook kake. Ij jab jook in kwaḷọk kọjjab ñan armej otemjej ro rej tōmak. Kōn leḷọk kwaḷọk e, rej tōmak e. Rej etal ijin aiboojoj, ak jen tōmak ñan tōmak. Amen. Etal ijin tōmak ñan tōmak. Okay. 21 ej ba, ej jet jeje eo ba, im Ebream ear tōmak Anij, im eṃōj wōt e ñan e āinwōt wāween, im ṇa etan jeran Anij. O, kōṇaan wōt ke bōk title ṇe an Ebream. Jeran ke ej ṇa aolep men ko an. Elukkuun epaak būruon. Jeran Anij. Ebream ear ṇa etan jeran Anij. Koṃ lo bwe jerbal ko an juon armej rej kaṃool an wāween im jab an tōmak wōt. Jerbal ko rej kaalikkar aṃ kōṃanṃan tōmak, mour in tōmak ko ad. Anij ekōṇaan im ej kōttar juon eṃṃaan ak juon kōrā eo enaaj itok im jerbal im kwaḷọk jerbal ko an tōmak ilo mour eo an. Eo jerbal ko an tōmak, jerbal ko reṃṃan. Kōnono naan eo an Anij. Hallelujah. Ej ba bwe ānbwinnin ejjab jimel. Ānbwinnin ej emel jān an imej. Amen. Ñe ejako joñan ilo ānbwinnin juon armej, armej eṇ emej. Ak ebwe in itok im jetōb eo an armej ebwe in itok pād ilo ānbwinnin bwe ānbwinnin en jerbal, jerbal ko an. Ejako ad jimej. Eñin tōmak. Ñe jerbal eo ejjeḷọk tōmak, tōmak eo ejako. Jerbal eo ejako. Mour kōn tōmak. Mour kōn tōmak. Elukkuun alikkar. Bwe eo en jeḷā kilen kabuñbūruon Anij jān raan ñan raan. Hallelujah. Bwe koṃwin lo bwe jerbal ko an juon armej rej kaṃool an wāween im jab an tōmak wōt. Āindein Reab kōrā eo, jab āinwōt kaṃool an wāween kōn jerbal ko ke ear bōk ro rijjilōk im jilkinḷọk ilo bar juon iiō. Āinwōt jerbal ṇe an Reab. Ear tōmak im ear lọmọọren armej ro rijjilōk ro an Anij bar kalier ilo bar juon iiō. Bwe ren etal jān jerbal ko, ren etal jān aikuj ko an Reab. Reab ear kwaḷọk Anij. Ear kōṃṃan jerbal eṃṃan. Ear kōṃṃan kabuñbūruon Anij ilo an mour. Bwe eñin Anij ñan kōj, eñin kōj ñan Anij. Kōj ro ej kabuñbūruon Anij. Kōj ro ej kōnono naan ko an Anij. Kōj ro ej kōnono kajoor ilo mour ko arro. Im kajjitōk Anij bwe en waḷọk kajoor eo an ilo mour ko arro. Mour kōn tōmak. Kōn Bwe metarere, ak pād in bukwi ko ḷọk. Elukkuun jorrāān. Jilu in kwaḷọk ṃool. Iien eo ñan ba eṃṃan. Ej ba eo jea, ña ilo lale eṃṃan aō mour, kwōj kōttoḷọk Anij im tōmak eo aṃ bwe Anij en waḷọk ilo mour. Eṃṃan aō mour. Ṃōttan eo iṃaan in, ṃōttan eo. Tata ilo elukkuun wōjak bwe ej tata ilo eṃṃan. Mour eo tata. Amen. Anij ekōṇaan bwe ren mour eo tata. Ejjeḷọk nana ippān Anij. Amen. Ejjeḷọk ṃōjṇọ ippān Anij. Ejjeḷọk eṃṃan tata ippān Anij. Anij ekōṇaan bwe ren mour eo tata, eṃṃan aolep kain men in iten jaje wōnṃaanḷọk ak eṃṃan. Mour eo tata. Ta ej jab juon men kabuñbūruon Anij in ad? Ta ej jab juon men an kōtḷọk Anij im ba, ña ij kōnnaan im ba, ij kōttar ta eo kwōj ba, bwe in kwaḷọk aiboojoj eo aō ñan kwe, bwe laḷ in en loe ña Anij, ij jab juon Anij in. Ej kōttar Mājro. Eñin unin an Paul ba ij jab jook. Kōnke kajoor eo in. Kajoor eo in Paul an kwaḷọk ñan laḷ in bwe Anij en jāne, bwe en jāne, ña ij ṃool. Eñin ij ba, ak eban jāne ña ij ṃool. Amen. Eban waḷọk ña ij jook kake. Iḷak jook kake, Anij en būroṃōj. Anij en būroṃōj ke armej ro an rej jook kake, ij lōñ ñan aer mour ñan e im kwaḷọk e. Ña ij kwaḷọk men in ke eñin kōj rainin. Eñin armej ro an Anij rainin, ilo wāween aer mour, relukkuun mour kōn pere. Bar tōmak kōn pere, bar bar pere. Ñe ejako tōmak ilo būruō, ak ej pere, ej waḷọk. Jeḷā kajjitōk. Amen. Kōnke armej ro an tōmak pere. Tōmak mour pere mej. Men kein ro rej jerbal ippān doon, im itok tariṇae, im lọjilñin im kōḷmānḷọk in, eñin, tōmak, tōmak, tōmak. Pere, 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 jet iien an jab pere. Ejako Anij. Ak 2005, eñin aō kōnono good news aolep raan. Amen. Kwō tok ilo juon raan jema, koṃṃool kōn good news, raan eṃṃan, raan aiboojoj, raan ekāāl, raan in aō mour kāāl. Raan in aō kwaḷọk kōn gospel. Raan in aō kwaḷọk kōn kajoor aō. Ij jab bar kwaḷọk ñan ro jet ak ij bar kwaḷọk ñan ña. Ekwe, ñan ro rej pere ilo ṃane, ña ij jeḷā piloḷọk im ba eṃṃan tōmak. Ña ij jeḷā kōpeḷḷọk im ba, ej eṃṃan jeḷā. Amen. Tōmak in. Tōmak in me Anij ej kōttare. Ej kōttare bwe en bōkḷọk kōj. Bwe jen etal jān tōmak ñan tōmak. Jān aiboojoj ñan aiboojoj. Im kwaḷọk Anij. Im ej jab bōjrak arro kwaḷọk kake ilo jerbal ko ad. Jerbal eo aṃ ej kwaḷọk unin aṃ jerbal ñan e. Amen. Jerbal eo aṃ, kōnono eo aṃ, mour eo aṃ, enaaj kalikkar wōn eo kwōj mour ñan e. Kwōj mour ñan juon Anij eṃṃan. Im ñan juon Anij erak. Hallelujah. Ña ij kōn bwe in jab kwaḷọk ṃool. Kōnke ekajet in, epād ippān aolep, epād ippān aolep ri-pād ko, rej kwaḷọk kōn ṃool eo, rej kwaḷọk kōn Anij eo, rej kwaḷọk kōn Anij eṃṃan, rej aikuj in kwaḷọk kōn joñan eo an, im kwaḷọk ṃool ñan armej. Bwe kōnke ekajet in, epād ippān ro rej kwaḷọk kōn. Ijo, armej reṃan ḷọk. Iṃōn, armej reṃan kajoor. Ijaje, armej reṃan jeḷā. Ekwe, Anij ear kapit eō bwe in kwaḷọk kake. Amen. Anij ear kapit eō bwe in bōk ijo jikin im jutak ilo etan jerbal eo. Ej ba ippān Paul bwe in jab jook kōn Baibōḷ. Bwe en kajoor. Eṃṃan, eṃṃan, Jisōs. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.